Wel, dwi'n dol yma, yn gylch y moch, efo Phil Foley. Sda chi? Yndyn, da ni'n pydru ymlaen drwy gystadleuaeth newydd mae sgynnon ni leni, a da ni wedi cyrraedd dosbarth i rei benywaidd erbyn hyn. A mae ganddo ni 10 o wahanol fridiau yn y ring tro hyn. Y gystadleuaeth ydy ar gyfer qualifio yma ar gyfer Pick of the Year, Young Pick of the Year, lle fydd yr brif bencampwriaeth yn Sioe Molfyn yn mis Medi. Ac da ni yn hynod ddiolchgar bod ni wedi mynd i cael Gymdeithas Moch Brydeinig i noddi ni i fod yn qualifier, a mae wedi bod yn help mawr i gael mwy o gyfri o foch yn yr adran. Ac wrth chi beth dal beth di gweld 10 o sbynychod yn y cylch yn cystadlu am y fraint i gynrychioli y Sioe Frenhinol yn Molfyn yn mis Medi. Felly, be di oed heini fel bata? Mae bob un yn yma wedi geni ar ôl y dydd cyntaf flwyddyn yma. A dyna un o'r rhinweddau pwysica, Junior Young Pig yma ydy. Bob peth wedi eni ar ôl y cyntaf i Sionel. Felly mae dachod, mae yna gystadleuaeth reit da, mae does, mae yna foch werth i weld yma. Wel, mae gennym ni mam a merch yn dangos sbinwch landres yn y fan yma. Mae nhw wedi trafeilio yma o'r adran. Mochyn landres di honna. Wedyn mae gennym ni Mochyn Saddleback sydd wedi dod o Narbeth. Sbinwch fel iawn. Wedyn ganol y cylch mae ganddo ni y Berkshire. Dwi wedi cyfeirio yn y hito chi. 4 troed wen, twtch o wyn ar y cwmffon a chydig o wyn ar y trwyn yn un o'r rhinweddau pwysica'r bryd yna. Eto, sbinwch bach fel iawn. Mae'r beirniad ar hyn o bryd yn sbio ar y sbinwch Tamworth, un o bridiau hynna y wlad. A mae rhaid dweud, o bob sioe dwi wedi weld yn ystod yr ha yma, mae yna gystad Tamworths yma, a dwi wedi weld yn unman. A mae hynna'n glod iddyn nhw, mae honna yn un fel. A bob parth yn nhw'n ddal ymlaen hefo'r bryd. Wedyn mae gynnon ni'r mochyn Cymraeg sy'n dod yn yma gen Ela Roberts o Lithfaen. Eto, sbinwch gwerth i gweld. Rhinweddau'r bryd i gyd yn sefyll allan yn arbennig o dda. Da chi sbio ni yn cyrraedd i lawr y cylch. Mae yna le da yn ei hi. Mae yna goesa a hams arbennig. A mae'n curo yn ofnadwy o dda ni llwyn digon o hyd. Wedyn yn ganol y cylch rwan wedi dod yma o Wlad yr Ha, o Burnham on Sea. Mae gennym ni Gloucester Old Spot. Eto'n un o'r bridiau hynafol sy'n yna. Maen nhw'n deud i mi, a dwi'n siŵr bod nhw'n yn gywir, cos fydwch chi ddim mynd â fodd arnyn nhw. Hwn ydy'r bryd sydd yn blasu gyda'r cig gorau sydd i gael. A dyna pam mae yna brimiwm ar gig Gloucester Old Spot pan ydych chi weld o'r fwydlen mewn amball i dŷ byta erbyn hyn. Os am ddiwedd mae y rhinweddau, y safon y cig yn arbennig o dda. Da ni wedi cael gweld 10 o sbynychod arbennig o dda, a fydd hi'n braf pan fydda ni, os can i fyw i fod yn Molfyn i wylio'r ffeinal, fydd hi'n braf gweld sut neith y moch sydd wedi dewis yma yn faint o bwysig ydy'r rheolaeth, ydy'r cystadleuaeth yn y sioe yma hefyd. Hollol. Wedyn dyma ni, gan i weld ystod i dweud gwirth a fi pan i'n meddwl wedi roed yn gyntaf. Yndi, mae wedi mynd am y large fight. A mae'n esampl o hwch. Mi neith honna hwch fagu arbennig o dda. Mi neith bob un o hein sy'n y cylch dwi'n teimlo. Does am un yma dim ond am bod nhw yn un o'r rhifoedd y gystadleuaeth. A na fo, ar gil wobr i'r Saddleback, a dwi'n licio'r sbinwch Saddleback yn aruthrol. Wedyn, dyna fo, mae'n wedi gwneud i bencampwr y rei gwrw a bencampwr y rei benywaidd, a wedyn fydd hynna'n cynrychioli ni fel sioe yn Molfyn yn mis Medi yma. Wel, Phil, diolch yn fawr. Diolch i chi. Ideal.